ecala lingaphaya kuye ke uyawube sincedise into yokuba ngaba siwahlalutye siwahlole loo mathongo lawo mphulaphula khona ekhaya. Ncebe kuhle ke kwakunye nawe sikhona ke isaziso esingxamisekileyo esingenileyo kweli cala lingapha. Kuthiwa ke uthi utata ngapha ebekhwelise umntu yiteksi ke leyo ibisuka eKomani isiya kwicala laseWhittlesea. Kukho umama oye wabe kanti ulibala izinto zakhe kuloo teksi leyo eziquka itshoba lakhe ke lobugqirha kwakunye nemvubu nezinye ke izinto. Ezo nto ke zithathiwe zayobekwa phaa erenkini esitendini sikamama uMzambo. Kuyacelwa ke loo mntu lowo bangabophulaphule ngeli xesha azaye eVetlis phaa esitendini sikamama uMzambo ayofumana ke loo micimbi yakhe ayilibele eteksini ibisuka kwela cala laseKomani. Right, Ncebe kuhle ke mphulaphuli kwakunye nawe sijonge uba ngaba imicimbi yethu ihamba ngoluphi na uhlobo. Sele lukho undwendwe lwethu kweliya icala lingaphaya. Jwarha lasemajajwini, masibulise tata, sikunikele ithuba lokuba ngaba ubulise kumphulaphuli ekhaya. Nkosi Mnqongo, mandithathe lithuba kokuqala ndibulise kuwe msasazi apho emaqhosheni. Ndibulisana kanjalo kubo bonke abaphulaphuli bevukani FM kwiSouth Africa, kwiAfrika, kwihlabathi liphela. Ndicama kushona kanjalo kuzo zonke iinkundla zokukhanya nakonke amathongo okhanya. Ndithi makube camagu kubele kube chusi, mabudede ubumnyama kuvela ukhanya. Asibugxothi Mnqongo ubumnyama, asibugxothi tata, mabudede nje ewe ngoba kaloku zadalwa ezi zinto wena ba umazalini zadalwa ngenjongo. Kadalwa ngenjongo tata. Kwadalwa nobumnyama, sikwazi ubugqotsha nto nje mabuke budede ungabikho. Babuke budede. Uba ngaba sithandazela ubumnyama buhambe bungaphinde bubuye, umthandazo wethu wobuyanelisa angeke zawubuya zingabambanga tata. Injalo ba umazalini. Zawubuya zingabambanga. Ya mama, sikwamkele ke ba umazalini njalo sibulele ngexesha lakho lokuba ngaba xa simane sikhweba ube kanti ukhona apha enkqubeni. Siyayibulela kakhulu ke loo nto le. Ba umazalini, ndinomphako ke apha ebendike ndawufumana esithi lo mphulaphuli. Ndicela undibuzele kuba umazalini sengumntwana ke oyintombazana lo ndiyaqonda noba uphaa kwi-20 nto 21 22 uthi uphuphe engumtshakazi wathi ucela ze ndimbuze lapha kuwe into yokuba ngaba xa uphupha ungumtshakazi inoba loo nto icela ukuthini? Msasazi, ikwangala maphupha ahambisana nengulo emhlophe lawo msasazi, ngoba kaloku xa usephehlweni unolubizo olu ungumtshakazi, ungumkhwetha, funeka uyohota. So loo nto le ixela loo nto msasazi, kodwa ke ayikaphuhli ncam. Yilaa nto kuthiwa ke ayibanjwa ngentloko isavela. Funeka sihlale siphinde sijonge ezinye iinkomba ke ngoku ezizakwenza ke ngoku siqiniseke ncakasane ukuthi ke ngoku uba kunjalo. Kodwa ezi sibonisa inkomba ngoku zisikhombisa apho msasazi camakho. Camakho ba umazalini. Right, nkosi kakhulu mphulaphuli, nawe ke siyakukunika ithuba ngalo eli xesha lokuba ngaba ube kanti uyangena. Ndiyacela ke singabikho bade kakhulu kweliya icala lingaphaya khona ukuze wonke ubani azofumana ithuba lokuba ngaba azibuzele apha kuba umazalini. Masikhawuleze sive kweli cala camakho ekhaya. Mandicamagushe kuwe Ntsundu notata uJwarha. Bendicela ukubuza mna, ndinephupha ndisesikolweni. Okay, ndiyayazi leyo ithetha uba ubizo. Qha ke ngoku ingxaki yam yile nto uba ndiyayifumana iripoti yam phayana ndibizwe igama nefani yam ndiyoyithatha iripoti. Xa ndiyijonga le ripoti andiboni uba ndipasile okanye ndifeylile, nabanye ayindim ndedwa. So bendicela ubuza ingaba loo nto ithetha ntoni? Camakho. Ya, alright, sitsho ke phaa kweliya icala lingaphaya. Ba umazalini umbambile umphulaphuli? Ndimbambile msasazi. Msasazi, umphulaphuli mayingamkhathazi into yeripoti ukuba noba ingafika epasile, noba ingafika efeylishile, noba ungathi iripoti elahlekile, imbangi yayo yonke uboniswa ngala mathombe kukuba nje unobizo kaloku akakaqhubekeki nengulo yakhe ade afikelele kwinqanaba loba uliqe. Yiloo nto kaloku ngoku kuzawubakho amazwembezwembe okuba
kulahleke iripoti okanye kuthiwe ufeyilishile. Ingamkhathazi loo nto kodwa iyaxela into uba akakavuthwa ngokwasithongweni. Camakho msasazi. Amakhuba umazaleni masikhangele kwelinye icala umphulaphula ungena esithini 0738491740 yawuba ngu-0738491740 camakho ekhaya. Ntate Makhaya ndicela ubuza eli phupha. Ndiphupha kukho umntu ondibuza uba ndiyafuna ukuthwala nalo mntu ndibuze kwakayi-2. Yeah. Ndithe kusenjalo ke Tata Makhaya ndakhetha inyoka kwezi nyoka ndiziboniswayo. A1 enekhala etyheli namhlophe kusenjalo yangena endlini le nyoka inkulu ndakhala ke mna kuba hayi ndizayithini inyoka mna ndiyoyika kangaka. Le nyoka yajikeleza ikamera ingena ezikamereni ndaphuma ndabaleka ndeze eplatini ndafika kukho umakhulu wam nomnye umama olapha kufitshane. Umakhulu wam ndafika esefa ehluza umqombothi ngebhafu, ibhafu uyibhobhozile. Kuthe kusenjalo ke ndabaleka ndazothatha isefu uba makasefu ukuthi uyawuva lo makhulu ahleli naye ngicela ubuze lo phupha lithetha ukuthini. Yeah. Alright. Camakho umazaleni. Msasazi umphulaphuli phaya. Njengoba ebuzwa ngesasithwalo siyawuba ufuna esiphi na. Kukho into alandeliswa ngayo yesithwalo. Uleqwa inyoka yesithwalo yiyo le imleqisa. Ayonyoka yakokwabo. Ncakasane kodwa eyesithwala mandithi ke inyoka yobumnyama laleqiswa ngayo uleqiswa ngempundulo. Camakho msasazi. Camakho 14 imizuzu ibethile pha intsimbi yakhe intsimbi yesibhozo. Sikhangela wena mphulaphuli uze nelo thongo lakho khona ukuze uba umazaleni abe kanti uyakuhlalutyela ingenjalo alihlahlube ukhona ekhaya molekhaya. Camakho msasazi. Kulo ntatha. Phupha unamawele bese wakhomba namagama wawo lamawele. Lo phupha lisho ukuthini? Camakho. Phuphe namawele bamazaleni thetha ukuthini lo phupha camakho tata. Msasazi umphulaphuli phaya uright akasichazanga ndithi umsasazi. Yeah, uright angasichazanga. Into enzeka pha umsasazi. Ikhona usisi ebevana naye ndiyamhlolela ke ngoku. Ukhona umuntu ebevana naye. Lo muntu lo akazange wamxelela into ubana kukho isimo wasifumane kuso uba waphuncukana nabantwana kwaphuncuka abantwana abangamawele. Ngoku abo bantwana abo ke ngoku bakweskalbhadakazi bayabhadula ngoku bahambe abone nento zakhe sezivalekile sekumentsi intlahla zakhe azibone sezingasaqhubekeki kanti ngabo bantwana abo. Yena kucacile ukuba wayengeyonxalenye yesisixeko eso sokuba okanye loo nto kwenzeka kwaloo nto leyo azange ayicacisele okanye zange nomnikazi ayazi naloo nto leyo. Kodwa ngoku kuyabonakala kukho abantwana funeka benakiwe bangamawele bangasekhoyo ngoku. Ekungenzeka ke ngokuba yaba zinyanga eziya zokuqala usukela kwinyanga enye uya kwinyanga ezintathu. Camakho msasazi. Amakhuba umazaleni masibaleke siye kweli cala sophinda sibuye tata. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Thokoza mabudede bumnyama kuvela ukukhanya ukuba awunamntu ungakhala kuye okanye ubona ingathi isinyanya sakho sikuzele ngomva. Nanku mkhulu Njomane. Mkhulu uyenza imimangaliso. Imali ekhawulezileyo uyayenza phambi kwakho ukanti umkhulu unaso isigubhu sokwenza ubutyebi. Kumkhulu kufumaneka nesandawana oil. Naxa ufuna ukusebenzisa abafana bomoya bakuzisele imali ebhenki okanye sikufumanele inxweli yentlahla. Xa ufuna ukuthwala ngaphandle kwegazi, ufuna igama lakho laziwe kude, dibana nendoda enamandla. Umkhulu kunceda kwiingxaki ezingxamisekileyo ezifuna imali. Ufuna ukuwina ityala okanye nilwela indlu. Xa unengxaki emsebenzini nijongana kakubi, sikhona isichitho. Iyeza lokwenyusa umrholo wakho nalo likhona. Xa uzondwa ngabantu, xa usokola ngeshishini lakho okanye uphakathi kumashishini amakhulu, ukuba wathenga umzi womntu mhla wangena intlahla yakho iyavaleka. Abantwana bengafumani imisebenzi, xa ufuna indoda ibe ngeyakho wedwa ungayibangi namntu. Naxa ufuna ukuthandwa ngabantu bakuloo ndoda yakho, mfowunele umkhulu Njomane kule nombolo ngu-079 281 9947. Mandiyiphinde ngu-079 281 9947.
Mphulaphulu Njomane luncedo lwakho. Alright, asabuya ke kwela cala lentengiso masiva omnye umphulaphula ngento esithini kweli cala. Molweni ekhaya. Molweni. Ndibulisa notata lo uhleli naye. Camakho. Kunomphulaphula othe ucela ndimbuzele, xa uphuphe amazinyo la wakho esiwa wonke, ingabe ithetha ukuthini na loo nto? Ndingumphulaphuli ndiseleyithi. Enkosi tata. Phuphe siwelwa ngamazinyo wonke bawumazaleni. Camakho Jwarha. Msasazi ixesha elinintsi umsasazi siyaca. Yeah. Sisiyaca eso msasazi siyaca, kodwa ke isisiyaca njalo angaveli aqale ngesiyaca, koba bhetere aqale ngalaa ntambo incinci leyo mphotho leyo, aphothelwe laa ntambo ke ngoku kube kungona ke ngoku aya kusiyaca. Ngoba ixesha elinintsi funeka sibafundise abantu apha kwiVukani, senzele loo nto uba sibafundise abantu baqonde. Ixesha elinintsi abantu baqala ngaleya kuba kuvele leya isiyaca. Ngoku afumaniseka into ukubana akukho mehluko ovelayo ngoku asenzile isiyaca. Kanti bekufanele ukuba uqale ngaleya incinci iphothiweyo nje. Leyo mphotho yona ayihluphi ngoba ayinanto ezihambanayo, yaxuthelwa nje ithethelwe kwenzelwe zonke ezaa zinto eziya, iphotho ifakwe emqaleni. Kanti ke ngoku lesi siyaca yona yile ke ngoku izawufuna uxelelwa nayo ithethelwe ukwenziweni. Camakho msasazi. Natso ke indlela 0738491740 Camakho ekhaya. Bhota msasazi wam. Molweni tata. Ndibuza apho kutata. Ndithonga ndinikwa intambo emnyama ngumntu ongumama. Ngoku le ntambo engathi ndiyabuza uba itheni yamnyama. Athi yona isazawujika ibe green. Nyhani exesheni iye yajika ke yagreen le ntambo. Uthi ke intambo yakho yamandla. Kodwa ndixakwa ukuba itheni yaseyamnyama. Nkosi msasazi. Alright, nikwa intambo emnyama ijika ibe green loo ntambo leyo. Camakho bawumazaleni. Camakho umsasazi abantu ngexesha baye bayoyike noba uvezelwa isambatho esimnyama, asoyike isambatho esimnyama, noba uvezelwa iintsimbi ezimnyama azoyike. Noba uvezelwa intambo emnyama omnye aqonda hayi bo le ntambo yavele yamnyama. Kanti umsasazi ngokwakwamoya xa kakhulu kumzekelo apha entsimbini, xa kuye kuvele laa ntsimbi imnyama, ixesha elinintsi laa ntsimbi leya ixela into yokubana kwakukho ootata bekhaya ababehlakaniphile ngokwasemvelini, babengathwasanga, babengengomagqirha maxhwele or bathandazeli, kodwa yayingabantu ababephiwe bezingqondi zekhaya. Ngoku xa bevela uba ingabantu bomthonyama, bavela ngezaa ntambo zinjeya ke ngoku nangezaa ntsimbi zinjeya zimnyama okanye basebenzisa laa mbala omnyama. Camakho msasazi. Masive kweli cala molo ekhaya. Camakho msasazi, camakho nakutata uJwarha. Ndiyacela ubuza eli thongo. Xa uthonga ukhwela imoto nimise ubone iindonga ezimnyama ngaphakathi, usajongele uzibone uphakathi kweendonga ebuhlanti, obuhlanti bukhulu bufani namatye angathi agreyi. Idonga lawo phaa esangweni livalekile ingalidonga. Uthi usoyika uphuma kubekho into engathi yikhabhathi emileyo, kwiinyoka ezimbini enijonge ngapha ngezantsi nangentle, kodwa ingathi ayizokwanyoka ncam. Kaliqonda kutata Camakho. Yeah, alright, Nkosi kakhulu mama, siyabulela. Camakho bawumazaleni. Camakho umsasazi. Umsasazi phaya kukho izihlwele kufanele ukuba zingenile ekhaya. Kukho izihlwele ezingafakwanga ekhaya, ezo zihlwele zisengaphandle, funeka zifakwe ekhaya zizozazi uba nazo zezalapha ekhaya zamkelwe emaxhantini kuthethwe kuphezu kwazo. Yiyo ke loo nto leyo ke msasazi iphulaphula ephupha lahlobo Camakho. Camakho bawumazaleni kwecala, ndiphuphe umqombothi ndisela ibhekile, andazi le nto bendiyizamisa, ingathi ndicela umsebenzi njengoba ndisela le bhekile ndizamisa nozamisa. Ingabe ithetha ukuthini loo nto? Camakho bawumazaleni.
Msasazi ayingomqombothi la kuba umqombothi ndiyamhlolela nje umphulaphuli funeka ahlambe ngesilawu sako kwabo kuzovuleka iintlahla zakhe. Asinto uba loo nto ixela uba makahambe osila umqombothi, makafumane isilawu sako kwabo abethe isilawu sako kwabo ahlambe ngaso athethe kodwa kuqala phambi kokuba ahlambe ngaso. Camagu msasazi. Nanso ke indlela masikhangele kwelinye icala umphulaphula ungena esithini ngamashumi amabini anesithathu imizuzu ibethile eyesibhozo intsimi Molekhaya. Yo hayi mama uthole ezantsi kakhulu apha. Ngicela bephakamisa ilizwi khona ukuze sizawukuva kweliya icala masijonge omnye umphulaphula ungena esithini Molekhaya. Camagu tatomfuni. Camagu. Ngicela undibuze lapho ukuba uMazaleni xa uphupha ingathi ndihamba nomngane umngane wam uphutha imoto emntwini othile wesimame and amdubula mbulala. Ngathi uyabaleka siyabaleka nale moto. And ke ngoku nemali kule moto ingandizama uthatha le mali na. Yena ngathi akayihoyanga. Xa ndithatha le mali xa ndithi hayi isipashi sam sike sikazuku. Ngathi kuwa amakhadi ngoku ngandizama uxolela amakhadi. Kusuke ngathi khona abantwana besikolo apho bathatha nabo la makhadi bona heyi ngoku ndizakwaziwa ngokuba ndingubani. Xa ndisithi ekuseni nyhani ndiphathe isipaji sami ngabe sinomthungo wrong sesikazuku nyhani. Ingaba lithetha ukuthini lophupha uMazaleni enkosi? Ya umbambile baMazaleni. Umbambile msasazi. Camagu tata. Pha msasazi siyamhlolela umphulaphuli siyalihlolela phupha eliya uba kwenzeka ntoni na. Phaa ekhaya phaa kulo mphulaphuli kukho umsebenzi wengozi ekufanele ukuba wenziwe. Lo msebenzi lowo awukenziwa. Ngoku lo msebenzi lowo ke ngoku into eza kwenzeka kuzawuba nzima uba bayibambe imicimbi yabo imali zabo zibambeke. Ayizukuhlala imali izawuphuncuka esandleni izawuthi xa ifika nje ifike seyinamatyala. Kude kwenziwe lo msebenzi lowo ke ngoku sikwazi ke ngoku ukuthi into zabo zithini zivuleleke ke ngoku. Camagu msasazi. Camagu tata masiphinde sibaleke siye evenkileni. Zengqiqaphu ngesiquphe ingcaphephe ezaziwe njengengweletshetshhe zesixeko i-AR Bots and Hardware kwelichaza leyesilimela sithi deda ngqele uvula indawo ye-Coast Winter Specials uhlale basololo aqoshele amagwalo ukwenjenje zizaphulelo kumaxabiso weenkonzo eziluqilima zokwakha kunye nokwandisa ifomakazi lakho ibelele bhongo iba nekhayiya uzokwakha nathi ukuqala kwimampara isitena kuyokuqhina kwiphahla lakho ungagqibelisi apho vala onke amatyholo ngamacango wethu otiti bakubona upopa nawemeza ngeefestile ze-aluminium zoqobo ezinomtsalane. Ewe mzala sonqena nje ukuthi akukho nto singenayo kodwa asiphumli asazeli kwaye sihlala sigqamile njengezibane ezihle zenza umunyu esikwanazo kwathina phakathi evenkileni. Ogqibezelayo asimshiyi ngaphandle sikukhwebela ngakuthi uzobona iindidi zepaint negamazini ezilindele ukonyulelwa wena kule nyanga ivavanyayo yeqabaka. Awunambane okanye usokoliswa nguye? Hlisa amaxhala mntakatata uzifumanele neenkonzo zombane nezowuxhasa khona ukuze uzozandisela ixesha lemfudumalo nokugongqo nabantu bakho bathandayo. Awukholelwa ungekaziboneli? Sondela nganeno uzozivela ungasoli iqabaka ujwala ingqele uzova le ndumasi sithi yi-Cozy Winter Special esiluqulunqale yona. Akunzimanga ukusifumana, khangela apho kukhankanywe khona iingweletshetshhe zesixeko kukomani e-1 Bells Road okanye unxibelelana nathi emnxebeni ku-045 492 0518 045 492 0518 kananjalo sibambe nakwikhasi lethu lika-WhatsApp 066 536 4155 066 536 4155 kwenza ndithethe nomnye wabasebenzi bethu kwisithili sakho sayo yonke into ethi built-in cupboards ne-hardware. AR Bots and Hardware, you one-stop built-in cupboard shop. Hardware.
Yes, right, sabuya ke kweliya icala lentengiso masikhangele kwelinye icala bangena besithini na sitshilo ke namhlanje sihlalutya amaphupho sinika wena ke ithuba mphulaphuli ungene uzibuzele cama kumsasazi ngicela ungandichazi umntu wam uphuphe ehlatywa sisidala sam cha abaleke selerhuqwa okay selerhuqwa ngumamakhe babaleke bakhwele emthini xa bephezulu babone inyoka umama wakhe ehlike yena kuye kube nzima kuye ke umntu wakhe lo kube nzima ukwehla kodwa umama wakhe ambonise indawo makayinyathele okanye makanyathele kuzo wade ke wabe uyehlika ucela ubuzelwa ndithetha ukuthini lo thongo camakuba umazaleni Msasazi, into ecacileyo phaya umphulaphuli uboniswa into ukubana yena nalo sisi avana naye bafakelwe isichitho baza kwehlukana ngenxa yesichitho. Kodwa ke angajongi lowa umntu uvela usisidala kuthiwe senziwa sisidala loo nto. No, kungenzeka loo nto leyo ayikho njalo. Qha kungasetyenziswa sona ukuba kuzimele ukuthi ngubani kanye wenze loo nto leyo. Kodwa into ecacileyo bona bobabini bafakelwe isichitho. Icacile nje ke leyo into ngokwasethungweni. Camako. Amakuba umazaleni 0738491740 0738491740 kulapho ke uyawuthi ube kanti udibana nathi khona sikuvungele sithini camakho ekhaya Camako mnqongo. Camako, Sonto zitshaba. Thathe lapho nakulo ngwevu uba umazaleni. Yeah. Camako dad. Hayi kaloku mphulaphuli kanti abantu banjani nanku umphulaphuli efowuna ngoWhatsApp zandiyithethile nje le nto ndayicacisa uba mangafowunwa ngoWhatsApp yini mphulaphuli Mamele ngicela undibuzele bhututi. Mna ndiyaphupha xa kusade ingalazi elo phupha. Andilahleka ebusuku. Ndiliphuphe kodwa ikusasa andisalazi lilahlekile. Camako undibuze lapha kuba umazaleni. Ujwapha mtika. Camako ba. Camakho ba umgcine ya uthi uyathonga kodwa ke amlahleke avuke ngomsengazi into yoba umazaleni noma yenziwa yintoni lona camakho dad Sasaza angayenza lula angakha namanzi omfulo ahambayo or athathe amanzi la emvula akhe umhlaba phaya emaxhantini phaya noba athathe nobulongwa futhe ngabo phaya iintsuku zibe ntathu zilandelelana aphinde ngelanga landelayo athathe omnye umhlaba kwaphaya emaxhantini afuthe ngawo uzawuvuka nawo umsasa Camako. Alright masiphile sibaleke siye evenkileni SinguStrauss sinawe kweli xesha lokuzinga nokubhiyoza njengoko seliphinde lafika kwakhona ixesha lolwaluko lasebusika. Yiyo loo nto sisithi sindwendwele kwiivenkile zethu uzifumanele ezikanokutsho iimpahla zamakrwala ukusukela entloko ukuyotsho ezinyaweni, iibhlukhwe zamakrwala, iibhatyi, ihempe kunye nezihlangu nokunye okuninzi. Konke kule venkile yakwaStrauss. Sindwendwele enumber 79 Robinson Road kuKomani. Strauss of Queenstown, where service is a pleasure. nantso ke indlela sabuya ke kweliya icala lingaphaya masiphinde sibe kanti siyakhangela into yokuba ngaba kungena kusithiwane komnye umzi molweni ekhaya Molweni tata msasazi. Molweni. Naphula mnephupha apha. Yeah. Uphupha ezongena endlini but xa ephinde ejonga uzonyuka isteps. Nje ezonyuka isteps kukho utata olapha hayi baphulaphula ayini kunini ninqanda nabethuna niyaphazamisa kaloku ngoku ayisajongeleyo kubekho amanzi kubekho nomntana ophethe i-skyboard ne athi lo mntana makanyathele apha ngoba uza kutshona. Bendicela undibuzele ke lo phupha uba ndithetha ukuthini. Enkosi msasazi. Nkosi kakhulu camakho ba umazaleni Lo bekusithiwa uzawutshona phaya echazelwa ngumntana lowa kukho laa mimoya yabantwana kuthiwa ngamanono okanye yimini. So kuyabonakala ke lowa uxelele uba makanyathele phi athini
unesiphiwo salo mimoya le emhambisayo ekuthiwa yiminono okanye ngamanono. Imimoya exhaphake kakhulu ke le ke ebantwaneni, ngoba abantwana bathi uba ungabikho kakhulu ke abantwana abamhlophe nabanye nje abantwana ixesha elinintsi babazi ezo zihlwele kuthiwa iminono okanye loo mimoya kuthiwa iminono okanye ngamanono. Camagu Msasazi. Camagu Baba uMazaleni. Masiphinde sibaleke nje sikhangele intengiso Baba uMazaleni. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Molweni, igama lam ndinguZukiswa Madi waseKhomani e-Eastern Cape. Ndiyabulela kakhulu kubaba Mithawa owandinceda ndisebunzimeni, wandikhupha kubo ndingenamali. Ngoku ndiphila kamnandi, ndinayo imali, ibhizinesi yam iqhuba kakuhle, ndinomzi kwaneemoto zam. Mntu ofuna uncedo njengam makazincede afowunele ubaba Mithawa. Uyasikhupha isisu, uyayikhulisa intuku, uyaqinisa uthando, akuncede ube nemali eninzi. Buyisa isithandwa sakho esilahlekileyo kwaye uthandwe kakhulu. Susa iintshaba zakho kuwe akwenze uphumelele kuyo yonke into oyizamayo. Uba ufuna uqinisa umzi nabantwana bakho, fowunela ubaba Mithawa nawe angakunceda. Balela umnxeba kule namba 076 347 1718. Mandiyiphinde 076 347 1718. Baba Mithawa uyanceda kakhulu. Molweni, igama lam ndinguAmanda Khuzwayo. Ndiniphathele iindaba ezimnandi eziphethe ulonwabo, kodwa ukuhlupheka kona kwaphela kum mhla ndadibana nobaba Mithawa. Bethuna, ngamanye amaxesha xa uza kuphumelela ebomini uqale unyuke iqhina, akaveli kube lula kwaye kuthiwa kwaXhosa iinqwelo zithuthi zimisa kwiindawo ngeendawo apho abantu behla khona. Xa lingekafiki elakho ixesha ubokunyamezela uba ukhona umvuzo othile. Obo ke bubungqina endibubone kum ngokudibana nobaba Mithawa. Andithethi lwemityhwaleni. Ndanditshatile ndinomyeni, kodwa ekuhambeni kwexesha zajika izinto zaba muncu, lwaphela uthando. Ndaphathwa kakubi ngumyeni, ndaphalala kabuhlungu ndingenayo nesenti yokuzithengela impahla yokunxiba ngaphantsi. Into nje ekuhlekiswa ngayo ngendlela le endisokole ngayo. Kwathi ke sakundixutha lo mfo, ndamkelwa yitshomi yam eyathi yandifunela umsebenzi. Ndasebenza nyani ke, ndithe ndisemsebenzini apho ndabona iphephandaba lihleli phezu kwetafile. Ndalifunda eli phephandaba, ndabona i-advert yomnye usisi waseBhayi ogama lakhe linguMandisa encoma kakhulu ubaba Mithawa ngoncedo alufumana kuye. Akho nto ke angayenziyo okanye angenayo usisi Mandisa, kodwa mna ndandifuna uncedo lwemali. Ndamfowunela ke ubaba Mithawa, wandinika i-adresi yakhe yaseMonti ukuba ndimndwendwele kumzi lowo asebenzela kuwo. Ngenene ndakwenza oko, wandinyanga ubaba Mithawa, aphela nya amashwa kum. Ndayeka ke ukuba into yokuhlekisa, kodwa ngoku ndiyaziphilela kwaye ndiqalise neshishini lam lokuthengisa. Andinamona. Ukuba uyalufuna noluphi na uncedo, ungamfowunela ubaba Mithawa kule namba 076 347 1718. ngu-076 347 1718. Lowo ngubaba Mithawa ndikuqinisekisayo ukuba uza kunceda kwiingxaki ezo unazo. Igama lam ndinguSabelo Mazi, ndihlala kuQumbu. Makhe ndilibalisele ngam zihlobo zam ngoncedo endalufumana kubaba Mithawa. Ndikhule nzima, ndisehla ndisenyuka, ndifuna uncedo. Wathi kanti ikhona inyangi enceda manyani. Bendingumntu ozizamelayo nozithuthela abahlali ngemoto. Wathi kwindazana ithile ndizimamelele unomathotholo kule moto ndiyiqhubayo, ndeva udlala intengiso yabantu abancedwayo ngemali eyilungisileyo ubaba Mithawa. Ndaye ndanomdla kakhulu indlela asebenza ngayo. Ndathatha iinamba zakhe ndamfowunela, ndafuna uncedo ngemali kuba le bendiyisebenzela ibingazoneli zonke izidingo zam. Ngenene ubaba Mithawa wandichazela ngendlela asebenza ngayo, ndamxelela ukuba andifuni nto ezandifaka engozini. Wathi yena ulula kuba akasebenzi njengefowuni kuphela, njengabanye oogqirha abo bathatha abantu. Ndafuna imali esheshayo kwaye eza kungena kwiakhawunti yam, kwaye wandinika iinkcukacha zakhe kwaye wandixelela nalapho siza kudibana khona ukuze andenzele umsebenzi wam. Ndikuxelela nje ndinezam iimoto, ndiqashile kwaye andisahlupheki kuba ubaba Mithawa wandenzela umsebenzi omhle kakhulu.
uba nawe ufuna akuncede ungamfonela kule namba 076 347 1718 076 347 1718. uCastello sisiganda sombongo, igandaganda ye-wireless, igorha neradio. Yes, masikhangele kwelinye icala abangena besithini na umphulaphula molweni ekhaya. Camagu mfowethu. Camagu tata. Ukuba kukuthini ngomphulaphula apha kukomane ntsundu lo. Yes dad. Kukuthini uthetha ukuthini ukuphupha ukubona intaba. Le ntaba uyibona ikude kube kunkungu kukho inkungu kuthiwa laa ntaba yintaba awuthi unokunyathela kuyo kuzawuthi gqibelele konke ntsundu. Kuthi kusenjalo ntsundu uzibone sowurhenqa ingca uyisika ngerhenqa ingca ihlaza. Camagu ntsundu. Camagu tata, right. Camagu bamazaleni. Camagu msasazi, ngamahambo lawo msasazi. Kukumsebenzi ofuneka wenziwe pha ekhaya wezihlwele. Funeka kwenziwe loo mahambo ke ngoku kwanziwe kuhanjwe kwezo ndawo ezihlukileyo kwezo nkundla zikamoya. Kugqityelwe ke ngoku phaa emzini omkhulu ke ngoku. Apho ke kuzawusetyenzelwa khona ke kuyabonakala funeka kusikwe nengca. Iyacaciswa apho kuloo ndlu le inkulu kuzawube kusetyenzelwa kuyo. Kubekho ingca ke ngoku ezawusasazwa ke ngoku phaa phantsi ke ngoku. Icacile nje umsasazi. Babenze ngolo hlobo zizokwazi ke ngoku izinto zabo zivuleke. Camagu msasazi. Abakho bamazaleni basikhangele ngene sithini ngapha molweni ekhaya. Camagu tata umsasazi. Molweni mama. Tata umsasazi ndicela undibuzele apho kutata. Yeah. Uba xa uphupha ungathi uphethe isonka. Esi sonka njengoba usiphethe nje sisesigcwala iimbovane njalo esandleni sakho. Sukuthi sajonge loo nto nazi iimbovane zigcwele kuwe emzimbeni. Zigcwale ezi mbovane zikulume ezi mbovane de ubone into unezinto engathi zizitshanguba. Camagu. Cela ubuza tata umsasazi lithetha ukuthini liphupha. Camagu tata, ndingumphulaphula encapha. Alright, Nkosi kakhulu. Camagu bamazaleni. Camagu msasazi, umphulaphuli kunomcimbi ofuneka wenzile ekhayeni njengomntu onobizo. Unobizo yena umphulaphuli lowa. Ngoku ke kukho into efuneka yenzile ke ngoku avumele amathongo angene ekhaya. Azokwazi ke ngoku nayo into zakhe zitsho zilunge nezobizo lakhe zicace ngendlela ethe ca. Camagu msasazi. Camagu, right. Nkosi kakhulu siyabulela phaa kweliya icala. Masijonge omnye ngene sithini ngama-20 imizuzu phambi kwethu bentsimbi molekhaya. Camagu msasi, ndingumphulaphuli apha echibini. Bendicela ubuza mna msasi apha kutata. Xana uphupha utatakho emane kubetha, uphuphe njalo emane kubetha oko utatam uyaphila, ngumntu ophilayo. Lithetha ukuthini elo phupha elo? Phuphe bethwa ngutatakhe bamazaleni. Saphila kutatakhe. Camagu tata. Msasazi ngutata omkhulu wakhe yena angamaziyo. Ngoku kuba engamazi uziveza ngutatakhe kukhona apho amlumkisa khona, apho amnqanda khona. Unqandela yena uyambetha. Ayinguye utata lo wakhe osaphilayo. Ngumntu ongutata omkhulu. Camagu msasazi. Nanso ke indlela ndicela ukubuza msasazi apho kuba umazaleni mna ndicela undibuzele kutata ukuba mna ndisoloko ukuba ndiyavuka ndichole imali rhoqo ingathi naxa ndisendleleni ingathi ndingayibona le mali. Ndicela undibuzele lithetha ukuthini, ithetha ukuthini loo nto ngumakheswa etsomo lo utshoyo. Camagu tata umazaleni. Msasazi umphulaphuli apho emane echoleza mali kubonakala ngumntu onentlahla. Kodwa uzama ubonisa ukuba iintlahla zakhe zihamba kancinci ziyafuna ukuza zihambe zidlala. Iintlahla zakhe zihambe zidlala. Makafune indlela ke ngoku ezakwazi ususa yonke le nto le lamathandabuzo. Iintlahla zakhe zikhawuleze zifike kuye. Into zakhe naye azokwazi uba azilungise afane nabanye abantwana. Camagu msasazi.
Alright, kweli cala lingapha uthi lona Camagu Msasazi, mina ndiphuphe umama uligqirha enxibe into ezibomvu, ilaphu elibomvu neskipa esibomvu. Ingathi abantu bayamvuyela, bafuna ufota naye kuba engumntu odumileyo. Cha, ndonqena umbiza ngegama nam ke ngoku ndiyamvuyela, ndifuna ufota naye. Ingathi lo mama uthi kum ufane wafuna ufota nam, yona intwaso uzoyivuma. Tukutsho lo mama unxiba amalaphu abomvu nezikipa ezibomvu. Camagu bamazaleni. Camagu Msasazi, umphulaphuli phaa uyabonisa into uba unobizo enobuzo nje sekukho nobizo lamandawo, unawo namandawo phaa. So makaye yazi loo nto leyo, sikhona isihlole sakokwabo, sikhona nesihlole samandawo. Camagu Msasazi. Naso-ke indlela Camagu Mngcongo, ndicela undibuzele, xa uphupha uhlatywa ngameva phantsi kwenyawo, ingaba lithetha ukuthini? Uhlatywa ngameva. Camagu bamazaleni. Umphulaphuli Msasazi kwezi nyanga zizayo zisixhenxe, sendingambekela nenyanga Msasazi. Kwezi nyanga zisixhenxe zizayo uzawukhe uzawuba nemicelimingeni ezawumphazamisa endleleni, akaze aqine omelele, kube emveni koko kuzawubakho utshintsho oluzawuvela. Camagu. Molweni ekhaya. Mandicamagushe kuwe Mngcongo nakutata uMazaleni. Camagu tata. Ndicela ubuza, xa uphupha uhlaba inkomo ize ingakhali, ingaba inento eyithethayo loo nto? Inoba uyinhlabi phaa ekhaya, awutshongo ke. Kodwa uthi uphupha ehlaba inkomo kodwa ayikhali ba uMazaleni, ingaba inento eyithethayo loo nto? Loo nto le Msasazi ithi kungenzeka uba kunomsebenzi abaphezu kwawo abafuna uwenza, kodwa lo msebenzi ungangabi nayo inkomo efuneka ikhalile. Loo nto le ixelela nje into yokubana ayuzuphumelela lo msebenzi ngenxa yendlela abafuna uhambisa ngayo, okanye nendlela nenkqubo le bayisebenzisayo ayiyo inkqubo engqamene nomsebenzi lona bafuna ukuwenza. Camagu Msasazi. Camagu ba uMazaleni. Right, masijonge kwelinye icala into yokuba ngaba omnye umphulaphuli ungena esithini ngapha. Molweni ekhaya. Camagu tata Msasazi. Molweni. Ndibuzele apha kutata uMazaleni eli phupho. Ndiphuphe ndikhwele isithuthuthu ndingunumber 1, ndidlala umjarho wami. Apha emva kwam kukho izithuthuthu ezimbini, ndibe ngunumber 1 ndide ndiyophuma emgceni. Ndawuphuma ndibona abantu begcwele istadium bebaninzi, ingabelungu bendivuyela. Ndibuzele tata Msasazi. Camagu. Alright, uyibambile bamazaleni. Camagu tata. Ibambile Msasazi. Umphulaphuli ngumuntu onentlahla phaa, ngumuntu ophiweyo Msasazi yena. Ngumuntu ophiweyo nakwizinto xa ngaqaphela nakwizinto zezandla, ngumuntu ophiweyo, kodwa ngoku izinto zakhe zizawuthi zithi ukuhamba kancinci ngoba kunezinto efuneka zilungisiwe. Nezo nto efuneka zilungisile izinto ezenziweyo zento uba mazibe zizinto ezimbuyisela emva, kodwa uba ukwazi ukuzilungisa ezo zinto ezo ngendlela efanelekileyo uyawuzibona iintlahla zakhe, iintsikelelo zawungena nangeefestire. Camagu Msasazi. Camagu bamazaleni. Right, masiphinde ke siyokhangela bamazaleni nje ivenkile ndiqonda izoba yokugqibela, sibuye siphinde sibe kanti siyaqhuba nenkqubo. Ndiwajonga ke bangena besithini kwelaa cala, masiye ngapha Mordecai. Le ntengi. Alright, benzama ke uya evenkileni kwelaa cala, nto nje andazi kwenzeka ntoni phaa. Masijonge jonge ivenkile yethu uba ngabe izosithatha isithini ngapha. Venkile. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Komkhulu Gotolmanzi, indoda emnyama, inyanga enkulu. Tshintsha ubomi bakho ngesigubhu sikamkhulu sempumelelo. Buyisa imfuyo yakho elahlekileyo. Lungisa umtshato wakho, isipondo somsebenzi, umkhokha webhizinesi, imbiza zoomama nezootata, imbiza yebekelo, imbiza yomntu oxhuzulayo, isipondo esikhulu, umenzi wezinto zenzeke, umthi wentlantla newemali. Qinisa umzi wakho okanye imoto yakho, umthi wokususa isimnyama, ucotshe isilwane, ikhombo yegambling, isipondo sokuzikhusela, isipondo somsebenzi, imbiza yedliso,
imbiza yephansi, imbiza yomntu ofuna abantwana kunye nokunye esingakubalanga. Ndwendwela ikhemesti kamkhulu Godolmanzi kuKomani kwanumber 32 Katkat Road next to Nando's okanye Indwe Woodhouse Street backstage Endwe edolophini. Ngeenkcukacha ezithe vetshe ungafowunela kwezi nombolo, kungenjalo ushiye WhatsApp kwa-076 195 2083. Umkhulu Godolmanzi yindoda emnyama. Yes, masikhangele kwelinye icala, molweni ekhaya. Camagu, Dade Msasazi. Ndingumama Mngcotsho bendike ndangena kwezaa veki utata Mazale ndilawula iphupha. Camagu, mama. Utata Mazale nobuza uba ndayenza nentambeni nenkulu. Andizange ndizenze zonke. Ndicela utata andicacisele ndenze njani. Sendimdala na-72. Kuthi ndingenza njani ke ngoba zange ndizenze ezi zinto. Abasekho nabazali. Oh, ndiyaqonda uba umama Mngcotsho lo wayengene esithuthonga ephunyelwa ngamazinyo wambuza umcimbi wentambo uthi azange azenze kwale incinci kwale inkulu. Uyabuza uba ngabusele uthi sele mdala weli qhekwazana ngakwazi uzenza na Camagu Mozaleni. Hayi Msasazi angazenza noba sengapha kweminyaka elikhulu Msasazi. Angazenza. Akho nto imnqandayo. Camagu. Camagu Mozaleni, hayi ke mama Mngcotsho uvile, molweni ekhaya. Tata, ndicela ukubuza. Ndiphupha ndiza kuwela amanzi xa ndifika emlanjeni. Fika umlambo unamanzi amdaka maninzi. Ndingakwazi mna uwela lo mfana ndihamba naye ngathi ngumfana walapha next door. Akhulule yena adade awelele ngapha ngaphesheya. Ndithi mna xa ndifaneleke ndibuyile ke ngoku ndingakwazanga uwela. Ingathi kukho ibhasi emileyo apha phambi kwam, ivalile le bhasi uba mandingakwazi ubuyela back kule ndlela bendihamba kuyo. Nyhani ke ndirhubuluze phantsi kwale bhasi ndiphumele ngaphaya. Ingabe tata bendicela ubuza eli phupha ingabe lithetha ukuthini? Alright ke mama, nkosi kakhulu. Camagu Mozaleni. Msasazi, ngoku ndizawuthetha naye usisi. Uthi umakhulu ozala umamakhe makayeke ukuthi xa efuna ukwenza izinto ahambe ezixelela abanye kwabantu uba ucinga ukwenza le nto, ucinga ukwenza le nto, ngoba zonke ezo zinto uzixelelwa ngabo bona amathonga kokwabo. Bazixelela uba yena makazenze. Ngoku azide zenzeke ezo zinto ezo ngoba ukhawuleza yena azithethe ebantwini ezo zinto ezo. Ngoku kube nzima uba zenzeke ngoba abanye abantu abamkhuthazi kwezo zinto ezo okanye bamkhuthaza njengomlomo, kodwa ke ngoku kube nzima uba xa funeka zenzekile makenze into zakhe ethule. Camagu Msasazi. Camagu Mozaleni, makasiphile siye evenkileni. Iso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Uluvuyo nemicobo, ubuyile umkhulu uShiwomba, indoda enamandla ukogqitha bonke abanye oogqirha. Bazokuvuya kakhulu abantu xa besiva kuba bazwa igama lakhe. Umkhulu yindoda eyafundisa impilo zabantu becinezeleke yintlupheko ngexesha le-COVID-19. Umkhulu uShiwomba yinyangi ehamba phambili kwaye abantu baseGrahamstown, eGqeberha, eMthatha naseKokstad abawuvali umlomo ngaye. Bathi soze bamlibale umkhulu. Uzisa iintlahla zemali ungaphindi usokole. Ukwenzela imali phambi kwakho, sithetha nje baninzi abakude nempilo zabo ngenxa kamkhulu uShiwomba. Abanye babephila ngomrholo kodwa ngoku sele bephumelele bafumana izigidi zeerandi ngenxa yamandla kamkhulu. Nawe ke ungazibazisi ngomrholo wenyanga, dibana nomkhulu ukuze uphile ngaphandle kwamatyala. Ukuba kudala uphangela kodwa uyibona into iphangalelayo kwaye unamatyala ebhenki, fowunela umkhulu ingekapheli le veki ukuze intlupheko isuke kuwe. Umkhulu uShiwomba uya kunceda ukuba imfuyo yakho yande izale amawele. Ukuba unabantwana abanganankqubela, dibana nomkhulu ukuze nawe esakho isizalo ibe sesikhethekileyo nesiphumeleleyo. Likhona neyeza ohlamba ngalo ngo-12 ebusuku ukuze nawe ube sisityebi kulo nyaka ka-2025. Umntana wakho akamfumani uNSFAS, dibana nomkhulu ukuze intlahla yakho ivuleke. Awusokuze uphinde uhluphe umakhelwane, ungasoze uphinde uboleke imali nasebhenki. Kungekudala uzokubulela izinyanya zakho ngokupha ubutyebi banaphakade.
ndizokuphila ubomi obukade uburhalela wakhe umzi wakho kanokutsho wakhe nakowenu ibe ngumzi okhethekileyo phakathi kweminye ze nabantu ababengakujongelanga ntweni bakuhloniphe. Ukanti ukuba ungumfundisi webandla kwaye ufuna ukuba namandla okuprofetha, dibana nomkhulu akuncede. Mphulaphuli, ungaphoswa lilixa lokuba uphume entluphekweni. Fowunela umkhulu uShiwomba ngoku kule namba 073 651 6387. Masiyiphinde 073 651 6387. Umkhulu uShiwomba ugqirha onamandla. Right, mphulaphula African Computer Radio masijonge nje abogqibela siza kuyivala siqwele inkqubo. Molweni ekhaya, molweni. Molo ngumntu ngicela undibuzele kuba ngoba ndiphuphe intombazana ndihleli ndipakisha impahla engathi sisota le mpahla ekamreni. Ingathi simane sithi le mpahla imdaka inesikoni siyayisonga enye siyibeka ecaleni. Xa ndivuka ke ngengomso ndixelela ngoba laa ntombazana bendihleli nayo iswelekile. Ingaba loo nto ithetha ukuthini? Yeah. And ndiyathanda usoloko ndithi xa mhlawumbi bandithunge umntu ngengomso uyawuba ngumntu wokuqala ukumbona okanye ndive into ngayo. Ingaba ithetha ukuthini loo nto? Alright, Camakho umazaleni. Msasazi lo ndicela uba umphulaphula uba ungumntu omhlophe. Kodwa ke msasazi masicacise into yobana xa kuthiwa umntu omhlophe akuxelwa ngalo lonke ixesha ukuba uzawuthwasa. Xa kuthiwa umntu ngumntu omhlophe, umntu omhlophe umzekelo ngabantu abafana namawele, ngabantu abafana nemfusi, ngabantu abanothuku, abantu babethelwayo, ngabantu abafana nabantwana besangqobo. Nabantu abangamagqirha, nabantu abazimboni. Bonke abantu abo ngabantu abamhlophe. Kodwa ke luyaxhomekeka kuhambo lomntu uba luzomthatha lombeka phi na. Camakho msasazi. Alright, masive ngapha, molweni ekhaya. Tata umsasazi, ndicela ubuze elibhuku. Xa usoloko usilwa notatakho usoloko umbetha osaphilayo, ndicela ubuza lithetha ukuthini kaloku. Camakho tata noba umazaleni. Camakho, ulwa notatakhe ba umazaleni uthi uyambetha apha emathongweni, usaphila utatakhe. Camakho tata. Kukho into enziweyo msasazi ukuba yena bazohambe bahambe baxabane bangavani kakhulu bangaboni ngasonye. Yonke loo nto leyo iyabonakalisa uba yinto eyenziweyo, asinto uba ilolo hlobelo. Nabo ke ngoku funeka ibe ngabantu abakwazi uyiphakamela loo nto leyo bayilwe, kuba bangagqibela sebeyenza nangokwasenyameni laa nto bayibona phaa emathongweni, yenzeka phaa emathongweni. Camakho msasazi. Camakho ba umazaleni ababini bokugqibela kwekho banintsi abanye asifikelelanga kubo ngenxa yamaxesha. Molweni ekhaya. Mandibulise tata umsasazi, ngumphulaphuli apha eLadyfrey. Camakho tata. Bendicela ubuza apha kutata uba mna ndingumntu othanda ubona into izinto zingekenzeki, sithi senzeka loo nto leyo veke ndibe lost ndingazi noba bekutheni okanye kwenzeka ntoni apha kum. Ngumntu ndithanda ubona into loo nto ndiyibone veske yenzeke loo. And ndibe ngumntu ndithini noba ndihleli phakathi kwabantu veske ndidikwe nje. Nase ndisoloko ndihleli ndodwa, ingaba kwenzeka ntoni? Yeah. Alright, Nkosi kakhulu. Camakho ba umazaleni. Msasazi ubuyela kulaa mphulaphula lube sigqibo othetha ngayo ukuba naye umphulaphula ukolaa luhlo labo bantu kuthiwa ngabantu abamhlophe abaya. Funeka ayijonge ayiqaphele indlela aziva ngayo ngoba yeyona ndlela leyo azawuphila ngayo leyo. Kodwa zama uyilawula imeko yakhe ingaphumeli ngapha kwezandla. Camakho msasazi. Nantso ke indlela. Right, Nkosi kakhulu. Siyabulela kweliya icala lingaphaya. Masijonge ke kwelinye icala into yokuba ngaba umphulaphuli yena ungena esithini na kweli icala. Hayi, selele sityile ba umazaleni. Mandikunike tata nje amazwi akho wovala sivale. Msasazi nam ndithathe lithuba ndibulela kakhulu kubaphulaphuli beVukane FM. Sikwazile ukuba sibonisane nabo ngezinto into nakumathongo abo. Sinkolo mzikantu nakwinyanga lesintu sikhona, siyakwazi ukubacebisa abantu nakwiinto zokunyango lesintu. Nabantu nje abaneento zabo nje ezingabahambeli kakuhle abangafuni uqonda uba bangazilungisa njani na. Nakwizinto zamasiko, ingcebiso kwiinto zamasiko bangatsho nakwiinto zokuhlola nje bangahlolwa kanjani na. Bangasibamba kulaa nambara ithi 076 075 9355 076 075
9355 076 075 9355 okanye bathi 063 182 6858 063 182 6858 063 182 6858 nakulaa nambari naphaya kulaa phasi lethu le-TikTok nele-Facebook elifanayo elithi Inkolo Mzikanto. Inkolo Mzikanto linjalo nakuFacebook nakuTikTok. Cama kumsasazi ndabulela kakhulu ngeli thuba busuku benzelo kuwe nakubaphula. Inkosi Bazalini busuku benzelo nakuwe tata. Alright, masibambe njalo.